Horas amanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhetiaka pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita, pamoraho kita, di pangaradiota, di jamita, nanang si patol hasota, di pertangyangan, songoninang di parmingguon, si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita, ima taringot tu jamita di pertangyangan, turpukta ima nagawi epistel di hari Minggu tanggal 22 Maret 2025. Nah, tersurat di surat ni Apostel Paulus tu Rom bindualu ayat onom sahak ro di ayat 10 sada. Di bahasa Indonesia Roma pasal 8 ayat 6 sampai dengan 11. Manginang duktakas hupa husor-husor hami, huja hami turpuhon, oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjulu tiki husukun chat GPT taringot tu lapatan ni mardua roha dia lusi ibana dos doi dohot na mendua hati. Alai udok muse tu ibana anda salah. Mardua roha tidak sama dengan mendua hati dalam bahasa Indonesia, manang merdua holong dalam bahasa Batak, di bagasan bahasa Batak. Jadi dang dos merdua roha, dohot merdua holong. Dia lusi mana muse, maaf Anda benar, inna rupani di do ibana, ternyata merdua roha lebih merupakan konflik batin. Ada sebuah keraguan atau ada dua suara dalam diri, dalam hati. Jadi lebih merupakan konflik batin, persoalan di bagasan roha yang mungkin dialami oleh setiap orang. Jadi tidak diturpuk tahun surat Rom, surat ni Apostel Paulus sian nasa rohana, sian bagas ni pangat tu sion nadong di bagasan dirina taringot tu barita nauli taringot tu Tuhan Yesus Kristus jala surat Rom takas songon sada surat na sangat jujur songon na mangulu ala makatai sian bagasan diri ni Apostel Paulus jala di patol has ibana di son bahasa udok sangat jujur karena dia juga berbicara hagalion ni dirina imanakin na tadoki mardua roha na ido ibana diturpuk taon diad onom harohaon ni daging dohot harohaon ni tondi. Jadi harohaon ni tondi dohot harohaon ni daging na dipakilalahon Apostel Paulus. Ido benna surat Rom itu sangat powerful. Bagas jala son nama ngulu do surat makatai hira Apostel Paulus diri na sabing do nama katai jala dipatol has ibana do nang akka hagalion na ima na dipatol has ibana di surat naon terkhusus di turpuk taun mulu tajaha surat Rom takas do taida hira songon dua bagian surati di hatahon Apostel Paulus hira dirina nama katai di bagasan dua bagian ima biddu sada tu 10 sada song sada ortodoksi ajaran yang benar poda nasitong sian bagas ni pangat tu sion ni ibana taringot tu barita nauli asini roha debata anakna Tuhan Yesus Kristus baru di bindu 12 satu nama ngihut satu bindu 16 di patorang ibadan songon ortopraksis hidup yang benar. Jadi ortodoksi ajaran yang benar akan berakhir pada ortopraksis, praktek hidup yang benar. Poda kana sitong, poda kana bagas nasitong, taringot tu asini rohani debata, holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus haluaon. Jolma manusia bangsa Israel marujung di praktek hidup yang benar. Ngulu nasitong, songon hataridaan ni haporsiaon nasitong. Iman sautik pa bagas sepangat tu syota taringot tu surat Rom. Alay nakin nga tabuhay di naparjolo taringot tu mardua roha. Ima harohaon ni daging, dohot harohaon ni tondi.
Ngatakas di patorang tong dison di ayat na mangihut. Tu dia do arah kecenderungan ni roha hadagingon jala tu dia do kecenderungan ni roha ditondi. To di perbadia do maksudna. Unang talapati rupani godang do todio nale nani hataan dison ima taringot tu todi perbadia namargogoihon mangurupi di bagasan hagaleon. Jadi di bagasan kejujuran Apostol Paulus patol hasdol bindu walu tung di bagasan hagaleo pe dagingon. Alai kehadiran itu di perbadia do nanang do konon narupani na menolong dalam kelemahan. Na mangalehun haguguon di bagasan hagaleon manang akka hahurangan, manang akka hagiot ni daging na manai tuha holomon to di perbadia ma si jata laho pahoton rohata maka porsiai debata dohot mangulahon na hombar tulomo ni rohana. Molo ditaringoti Apostol Paulus pedison harohaon ni daging dang secara harafiah atusata ia dagingi ima pamatang asing do rupani dak apalados ison daging boido songo sada gobaran ni hagiot ni roha nature ido imana sian penciptaan keaslian manang sifat asali ni jolmai ima hadagingon nakinani tangopala boido nota dos pamatang bagas jorone di batado pamatak ta jala paheheon na dui di hari parpudi ima hombartu panindangion haporsiot tadi windu patuluhon jala moloso marpamatang tordii dang namangului manang dang jolmai jala moloso martud di pamatangi namati dui jadi sada do todi tu pamatangi alai mo dilo penakit daging bagian sian pamatangi namang gembarhon original manang sifat asali hadirion ni jolmai sian panopaun na parjolo dung mardosa. Jadi di turpuk tahun di Togion Apostol Paulus mahita asa mangolu di harohaon ni todi di ayat 10 alai molo Kristus di bagasak kamu mangolu do todi ala ni hati goran nang pemate pamatang ala ni dosa. Jadi hati goran tu sido hita ditogihon tondi atong mangolu ma di bagasa tondi suarani todi tatangihon ma naneng dohon itu tu hita atong di bagasan hagaliota urupan ni todi do hita di bagasan hagaliope boy do hita margogo hot mian di bagasan debata ala pangurupion ni todi jala asini rohadui di bagasan Yesus Kristus na sahat tu hita jala di bagasan na porsehe ita Yesus Kristus desido hita taruli todi na pahoton parsaurata dohot debata. Jadi molibani so teman terpukta debata mangalihot tondi hanguluan ditogi hot tondi hanguluan ido hita marsaor hot dohot debata. Jala dihagaliota dihagiot ni daging molo say tapeop sa tangihot suara nito di hamonak konido hita laho mangulu di bagasan persauran dohot debata. Jadi turpuk tahun mangarahon ruas ni huriata di bagasan pertangyangat tata tugihom ma nasida asa toktong maka monakon imaka parangi na hobar tulomo ni rohani debata. Boido maol palai boido mura maol doi molo lam ngali holong ni rohatta tu debata alai mura doi saluhut patik saluhut akka hatutuan na hobar tulomo ni rohani debata song nedok si Yohanes molo takas do holong rohatta di debata.